nga mana mwa munyu. Senko na mi lefa. Anga duma na ndosi. Ba mura ntonga kama ngera zero. Ili. Ati ngara ngambe sinda. Utene mure mure ntome ikoboke bari nyan loyo wamena mure ndema da bari ya kwenda dira vungura moronyo ituruna bete itukana ngafa abera tula ngura mfa ngura mfa ma ina sumu dulu ve ane mura ka chuya nda ka masima fa tene ngura mura kwenda na biyo Kwa ba mi lefa. Anga sisi zango. Ngwe mora nga sisi zango. Bazu na kwa ba mi le nga wuliya. Nga wuliki. Ani mora sisi banjungo. Akole bo nyanga bo yi. Nga wuleki ani mora ka zanda ka tuto na maya nga wuleki ani mora ba yemina ba mana yiringa nga kala zo nga nga ta atuba aka dalesiya we mena we ku to nyonga te oba mana yirika kai kam o yemona wuwa ku to amte abon min nga tuba kwa o to ya tor o bari ya ta o ko we mena o to ya ko o mena ni ka pantalon abode idi voda bozo. Mais pas quand on me dit ya, mina ko nya kala do. Ya, apur mure. Bazo se kwa me lenga wuliya. A wule ni me tonza. Ka bo ka o dab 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 dab. Wule mure nga wule na wule mu lumu bai. Jimene bona wo mi suwana. Atene bo bakulu, bo ba soma mbana. Atari bina ya ba fam. Okay. Maybe you are, huh? Oda osu. Bari njamana mo njaman. Aka. Mo mo ni mana nya. Zamana bo bwana. Yindi ni ban ko mo zong. Zong kwa ba mele. Bo mo ngana ne za ta. Ba ba ngura mo ro zana ye lot. Zong kwa ba mele na mani te ten ka lo mo ba men ya fa mi bana ko mala mo na mo ra banji. Sumo so ngana mo ko do ka ba ye. Burna. E ba ba kan fa nzong yi. Ba wa ba kan fa nzong yi. Ina ngana mo nga lo ra za ta. Tembo ba bu mi mvumvu. Abo bina ba masa mate bina nga. Bina ba nga wa mi mvumvu ni ba fam. Ba fam ba ma dulu. Bina ba ba nga mate mi mvumvu. Angura mo ranga lot zan kwa ba mi le fam. Ene mi abo ka so ve. Abo wuli wuli ya. Adaga mi mu. Nga nga na tia tia fu zan kwa ba mi le na lo. Atia zan kwa ba mi le ata. Ene kwa mi abo ka ta le ve. Asu dane nga ina. Nya sa lo ni, ngo nyina ma pam ke daga mi. Aka ma tel pa wan fam. Jai. Ngo wo na ombele nya ko am yaban doman wa ka wi. Ba ba daga mi. Wa nyugo ma nyugo non bin to no mna. Esa ma daga bani do balni. Ene mina nga vanga ve akobo no mona ko wa pa wada wa pa wada wa pa wada ka wo san akala na wona ka wo sono bala bura bangwan o kiro zan en mi amoro yono sozo tunga jeza atuwa bile bot yon ba wol min zo mabun fa na ngwa ko njira ba mafu ba tengi wa ki ngite ane mura yiti we vande yene mura yi bele mura banyi ba sumi nga Mawada Mawada Kuwa wura mura ko wo se kwa vanile atu mori tese ate yina ba mi kuma songa ate nyo se mbona fule mba yo ese nga mani va tomo bo se kwa mele ta mena vam te zina ko nyonga yina ba mi kuma songa tundu ko somba Tuma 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 tuma. Ngani wele nga dang dang dawa. Murushi wele dang dawa. Kundu. Tuma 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 tuma. Sokolo mele nga dang sangana. Me dang sangana. Ah dang bangana. Ah jina bangana ya. Kuya na. Ongure more nyanga wumulumula alunyeni ngazai mulumuni mumi sokwa bamele wulu anga tiyeneve anga tibe pame mora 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 yeselo bi basi komondo mora mora sandu sokwa bamela bi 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 yo Ah, si be ko yon se mora mora yesima bi bi yo basi dan vono mora mora yamako ah jini mebe ban fargan bolu mara yemi siri ah jini mini kelme ki mora mora yoko kundu apur more tabiyu bene muri mo manga mo bene na wo yo amonga masamba manga amonga mtimu kama yabali na galinda yangi kwaso uwa yemina se kwa bamela ah ni kula bosono ngoma mwana yemba bi ata ko mo zo ndo mwana yemba ah ni mo zo mo na ba wa tu bi ah lo yo yemba ah ni kama ba ba tu ma lo ni ko ono mungu ana ngonza mba mba kundu ba ba mele ba su ko ya ah lo nda mba ka sa ku ba so ndo ba na mora mora mba na matebelo na nyangu lu ko mvua nyanga sisi mfa ba nga anga ma ti mo ran so baban ni me fa ba ka tinde mo fa fa be ni nga wa we mina ngure mo lo zon ka ba mila nga lor na mente ma nyogol mo bo nya mbena ni nga mara tiri mo lan son kuna kikiri aka kan asa min na mo bo tin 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 eh adumana kisi kili auta na zunga tu azo ba nyawo danso azo nyi kwarusi ana mora kwar mora kwa aso bi ni nga bibi akwa ndu wa yayi abonga tara atibu nyayo tong adumana fe ni ko tuko jemo fi ya bondi aso aso ve abar so mora kwa njila wa be bi ni man kale bi du se nya mo mbono bale wo ko mi na ni na nya gaba ni mo mami ma gbata ma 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 nya bo e mi na ni a da ma kere da bu nsuwa a wi fa ma wi a ni ti ma ni ma mi te te ngalo na ma te wo Baba, Beri ya kor ako to no ya tutu mo fulia to ngara ka suba non ka wu babu man ba man bari ba ya se ko me le nga kara fa akko ba ma tuna mama ne se ko ba me le fa ma so sa nan da ma uda ma nga no da sa nga no ka se nan da ma man ma ne bi se abo man ne ni ba ni ku ba di mo so ma so nyo ni ne ngo ma se ngwa ne fu le ngba ngam ma ka se ngwa ne fu la mo ma ka wi ne ma sa na ni ko me se mutu nyonga mina nga wam tene ko ba me le nga man man mina nga mo tomo asin ngone fula ba mengo se ko ba me le ma ma vam akuru ya mengo nga ba asa ndanda de mutu nyonga mina nga wam ko manya we mina fula ba ba yo awo ba me ke akubona nyine ma ye me suwa ko ba me la nyine suwa nga ke mo suwa Wai mina fule ngba ma ya ko tutu mo fulu gwang akobona momo ngam meme zamadi na nkwa ba mele nga ka mo suwa bi che tutu mo fula zara wo lu ni na bambang na ba maka ane fule ngba ko mo ngura mo ro na ni suwa nga ke me tulu suwa bi che ni de masuna yusu bere kolan su ko ba me lena ko ba me nde su kolan ni ma ni ma tu su bi ke tara nga ma me zo mi na ma nga bona nga ke tu suwa nga ma ni ma fodam bam ni na wala di mo ma zo nyonyo ma yi ma zo ma ko lo suwa bi ke sa me la bi aga wi me la na fulun ba ma ya ko la bo bo Adama ya yamu yo. Ene mfula teve. Ni na ba. Ato fa na waladi. Ngwa kuma lo sangwa na mfule ngba yo. Ato fa ngo tere skete ni mine tunga mbanda mi na manu ngani na fa no ngo ngo bada. Uka ko tunga. Yo to kala sangwa na mfulu tun. Uka bo ka ko tunga mba. Sangwa na mfula lege ngo. Na etu mende me yina kukumen mango na somba mango me tanga kukumen oki tu na banzi mo ko mongon oki nkuri me no me kombe oki ndum ba ba no ba oka du se ni yina mani ku dumo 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 da ko po etu wa etu wa ni kika ko bu mo yo bela me la bi awo wo yi me na be ko ba le ni na na mani bi tese Ye to kalo mo no ma ngi fa me me ngo la mora mora bandi bo me kala ngi tawi janga yo na sile man man dum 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 de nga ko wa don ko ba me le ato ni bena fam ni ba mi ngi fam di bena on to ton a to ni ya se bula me mo za ni commerce ka belanga si hello hello bela ma wa za Bena Otene ngure mura kulu. Bakabuyo. Tene bakabuyo na kulu ba bakabuyo namba. Tenga lilo. Uyo ne mwana kama de. Afa bitaka ba nya. La la ne mwana ngwana tin uri na mundo. Usa bakabuyo. Lutu na bakabuyo. We mena ba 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 tu. Imbongo lai. Inyanga da kura kula ba. Ezra ke tu tanga si. Angu ya ma vale be. Le ba se ba kawo na ne ya. Wo bon pal. Ngo ba ba nyanga no ba pal. Akoba ze ba ni manu. Engba ndo nyi. Ah anu ngo ba ba nyanga ngo. Ngene ngba va ma va. Mami ma bara vale se manya. Tene ba kawo na nyi. Bene vale bene ma zama tu ndo yo. Atisi me bara be kul na ni shamu ngama won. Ma zana mon ngwa ko lo nganga ya. Bo so ma zari. Ma za to ya. Kuwa ye me na. Bo zo be mo lurutu. Ka se mo ro wa zo. Bese nga ma no to. Kuru mo ro bi yo. Bo jini. Bo jini ka na mo ga ma ma. Bo ya ma kam ba ga ma. Bo ndo bo mba bo ye mo go. Bo ndo ba ba ndo ku zo bia. Bo nyu nyu to. E tang lu tu. Bena ba zo ya. Bena mo ngwa ngo. Bamba mamba. So kwa ba mela. A ku mo lu kwa ngwa ne fule ngba. Ku mo re ta yo. Tere ma ke na ma za wo. Ne ber na wo di yo e. Bena mo ri me. Aso me la bia. Bena to ya. Bena ngor za ndo yo. Bena ngor so. Eh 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 bobina eh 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 do ni. Ngor. Ba. Bena tele. Ngam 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 ngam. Ngor za ndo. Eh ai ya ze. Ngor fo yo mas mun ko mo tara de sen. O sen bum bang mo mi bu akorin da ngar kon zo aka mi kor no ngar sang pa. Nya le aso ve. Angora to yo. Tutu me fulen bang nya ku. Mulu ban ton ma fulen bang yo. Tutu me mo tu ya me da. Atem no nka ko bo yo wo. O ko ba bo ga bi ben. Tutu me fulen nya tem. Kapitan. Eh, aso ave. Wo ye me na ngba ondo ka ba me ko ko nya ko ro ro ndo. Nto fe ba ko wo me tin no wa nga. Ngba nya ni. Ngba ato. Ben anto ya. Ben bo ma so ma ga. Ke fu man ba no wa zo. Luru tu. Makama tonya we. Okwana mbwaro kwayo. Mana yene mura wa. ko ba la ba ko mo yo a da me yo be te ne ka ma na zan ngora mo ko ba de tel ba yin ta ma lo bi a Yi me ve na. Ayi yiri ba yiri ni chong ni yiri ya bo ri ya ben. Nzu ko la bu nu. Abo abo ve na. Ndo na zama dang dong yo. Ka fe yen bo. Ida du mana bu masi. Ndo na ba ma zama tuma ngari ko lanze. Kan bo wati bo makin kurje mun ko komba. Dan ku kuma da zang no fam. Libe ke be umare se ma bu no masa. Nya ko ma memori nda kuma me woro ka bu diri nya za bu na bu masi. Na fa la nga ga jebe. Bu ma nga bu mi la na ko. Wa mene ndin danga bere ku nguma. An to zama dang ya wa mi zang sa. Ka fe yen to amba. Ka fe yen zang ko aba melle. Ta me la bia. Zama danga ku ku nga yin mo si. Akete bebe. Ate be yabu ngure moranga ku ba lwe na zo ko aba melle ba tu amba. Ili da zama danga ba da wana. Ate na bo bo abo. Inam yezi. Zama danga te abo de bo. Ate muri inam. Yezi de. Ida ko na yitu amba. Yingani muri ba kuma zama mi commerce. A ko mu luka sangwa nan ful. Izan abo abo di. Ejidi ye inam. Ta me la bia. Di abo ye inam. Za lu mu si kai mu so sote. Za to mu tel kai mu so sote. Ida ko bi nya bor na va di ma ayi ma fadin Bor mi o yurutu. Lu. Ba ko jena mu zan ka ba me la ga ko. Ba ko ba ba ko la ba na san. Ako fa ko na bo bo. Ina mza bo. Di da bo. Ida ko ba ga ngu ba rote. Angu ba be tan dong yala ni. Man ni ni mu ngam na ba je kan na. Ni man ba ba tam dum. A bele nda. Mbem bo mu ngong ebu. Ida ba lu angu ba angu ba be tan dong yala ni. Eh ngure mo te ba ya ba. Si. Angu ko ba na nze bo. Bela ba zam. Ko man dam yen a zan ba zan ko ba mele. Eh ba zo zan ko ba na nga ko mu lu san waran fu. Eh atara ko so nga bo ka ko so yo ta le san waran fu lengo. Ni ka ni bara lu. Edi ya bitana abodi bita ebo bita mura ina mi yezi. Eh bia yem ngo zan ko ba mele. Ngo to ba mura na zidi ya abodi ye na mi. Eh tambi da ko so to karge fa. Ta me la bia. Mo to ban da me na. O kai to na ban mo ko mo se no kuro me ko ban. O ka ka bara tui e dun ban ban. Ye le se ye na ba be ku. Dum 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 da ko ko to ba. Wo ko mpa mpa. Eh tara ba na. Abon wa singi mina ngura mo ba lwe na. Zan ko ba melle. Eh yonte nga ma se kiri ngo nga zo da zi. Ka ko ngura mo. E de ma ko na o ka ka zan ko ba melle ni na. Akanyi. Mo ma ga ni ko na. Ka bara bodi re yena bona nga na go num gwa. O yi mo fa na mora mora no ki. Abele ngwa ta. Bela me lo be biawo. Itunga nga ba lo bere tunga. Eti tunga se mi bo yo tu. Tunga bo pampa. Awura je tu ni ya ngura mo. Se ko ba mela. Ba le nga yini be yini ba ni ku. Bara. Kundu ndi tunga ngai mana ngazuwa je enda ngabere so nguma bora ye bara kunya na ya zakal makanga de donc ba mi la tele nsango ki to man na tele nsango ki ba so ba bar ne zan so bim ah ma sanu wa ko ah ah Wajamana zan kwa ba mai larto man. Ngura mura kuma sun zanga lu tetele. Akwa basan gwaran fulna ko ma beb. Dika. Abu wa ku yo di. Ai mo na ba yo. Bo si mo jene mo na to ya sa ma nda bi ko bi ba. Abe tare tuwe man. Mo yan kum. Kum to ba ngo. Jene mo yan ko. Ko jere du ya. To mo yan jan. Ni tare le ba. Jene mo yo kara. Ka ta lombe. Mo yan jan. Jen jene ma lo nga din. Ato manu ga nze. Ba jene mo jene manu ga ndo me za bai. Ba tare go bi ta. Mo ga ma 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 ga. Mo jene manu ga to ga ya. Manu ga la yu la waramba. Mo joto manu ga za ka za na mu. Yo mo ndo ya ko. Alo alo. Ta ma ku yo. Na asum gana fulu kawo a wuliya wakuri yin ba mi kuma so man ga ka makara fai Sole bang. Komalan. Anyi mo rezinanda. Ekwa mura no makanti na mu yok. Bangba. Ah, bura ma pa me chen. Bura mo ra ti ambu. Azure mo ra zindu mo ra ya ku. Bura mo ra ti omi. Aka bura yi ne mbu ti omi ti. Ajin ni ta sin ni na wo ya ben. Ya. Ku mo ra ne no ni o. Ma ne zo tun ne ne gaji mama mama mena yuava. Mama jini ye ku ku zamlo so mama wo zo lu ka ka ma le kum da yibo. Ma ka me ko le ma zon. De na bo ba ko ba so yo yo. Ma fa bambu ka ma ne le. Wo me na bo on sana. Ko ba zan sana. Yo te ni ba lu na wo bia. Ni an sana. Mi obiang aja nih apa ah mi obiang loro gosu ya mama loro so wo ko ma loro wa na bela loro so ko wa te wo so mo ko wo wo zo no wo ma ko le o ke tsere na mo te ko ma na mi obiang ni fa ni ngandi wa ayi ka ba na ngere ba kuba ache ah da loro so mo da loro so bo be ne mo ra mo mo tra fa bula aka fa wa mu wa na ka fa no ka rosa okay de ba bula ni ga wa bula mara ka ba ana fa na manfu ka ali ekelenku ka ali je na makor de abo bi bi ma bi me da me so amwa fa la mordi de se je ma tene de ka na bo da bo ba afa de ma na son ka ba mi le ne si ma ba da ma kuriyo Ba to ne ma bon ivun ko be ngara ne ma be asun ban kwa abara bona azi ban von ko ba ma la la ku ko ngura mora mi be lo na don ko ba me la na mo ngwa ko ba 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 e ku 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 na mi ana simbo ndo mwana ya masama ya ni udu si za na ni mama ni simbo ndo mwana ya masam mwana more kungula makam komji ko mba ma she ko tongoma start ngura mwana ba ke sangwan banga ni da kwa bam kungul makam komji ni nyana simundo mwana ya masema ko akobe bena ni mazuna kamisi akobe mo atli ba kalaranga ina ola mabobela na ye vamba ngwani bitese ana ngwani sanda ndama dazan kwa ba minyale ni mazuna vo misinanga ko misinanga zo ni wala meza ula mesino dang man dong man dang dang aso azu di yenyu ula ve ula long do long man long aso azu di yenyu avamba ula ve ula so long dong man ye mo so mo na tonga mi no mi azu di yenyu munyale Bena mora mora sene ya. Aso ngwando mwana ni maso, mora ni nyama chimo. Nya wala fula bora bitamu zemo. Ngara mora nyande akometa. Bena zale atem, bena olongo olongo mwana olongo. Ngalo bena sa, ngara mora nyande. Chigili. Bena ntoya, bena simo byang bandong mwana bandang ndo. Nya le anyi. Anyo to asawa. Bolo lutu, bobo ngati janyu. Ba va mbom go sama sama ka min ko me fen tan dan dan. Ada son kwa ba mele. Ngwa ngwa ba mele. Abaka singo ngo ngwa ngo. Ba sa duru ngwa zai, adu wa wa ta mana ku. Si na wanga. Bela ma wa zai. Kuwa na no mana yam sun ko bana nyi ganda sun ko bana la nya ko bana masanyi avo ngiri mo yema zan zan ko mefe ngiri ngalu ko yodula ngiri me lugu na alugu wup masana ma yam nguwa zan da zan ko ba mella so zan tin la ma wam ko ton ma zan ma ko wa wa va ma ma va wa nyamura va wa wazugubu ngazamanda ana kuwa yamana simbo no ma je basuma ko bana ko zun wa to obulan na boza babala ma boza ay gurmuru kuwa yamana sabate nga bongura moro na mabe kwa bamela asa ba lo ngara chiunga pinya bana ngura mora be azengi de momo zaonyo loroto asimundo mwana ya msamnya to amu msa nya zama ngura moro nyo so kwa bamela ngura ba bala rabi ko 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 eh basa bala ba bandang la ze wo ambana more more kanga mama ga atara yiba tawle yibi to yibi tiri tiri ngama na bugu ito biso ye bole bila ko nga vieux enfants bimbi oye ata de moyen bare de tona ni tele azoba gobo ma ku ni te yura nyo ata ye moron kaburwa ye mora bawele mo mbwa balon tu ye moron shoka ye moron kangama zaka kubungura moron ngobalo na zanko ba mella na mora mora bitete nkalo moron ngba mi ya pa ya za du mba mo ngam ko mo dukutu moron za barate ba bubunga gubinyala kuwa yamana samo no man yamana ba zan ko ba mella ba mena ba ba dara biya na mo biri biri yo si wo ba yini mo si sai si si nya te ba ba biya yini ntie ba la bo la nje ya bo la ya kuwa yamana ba mo na ba mo lu ni mo ni asongwa ndo mwana nyama so emora ngani ni machimu bora zuma mani ngama ngama ba angana kayo kan wasi mama tana anya gaje amba bana asongwa ndo mwana nyama so akomete olondo lo mwana lo akomete so jang ma ndo mwana ba ndang ndo ya akomete ba yin ndu to zang ndo ndu mna ngwe nje yebe emfuni ba lena nsimbo ndo mwana nyama sam ba zang kwa ba me le mo ya mbangwa ba ba tu zang aso melo biago oh ayaya oh ayaya oh ayaya oh ayaya mana tanda mana makabura oh ayaya oh ayaya mana tanda makabura oh ayaya oh ayaya mana tanda ya monga bwata mabawa Kurun na kurun me bal ngura mora ngura mora woro kan. Aburu kan yo ve. Atele san kwa ba me le atele. Ze bele bona asa mo nyo kan ba. O kan wo. Toma go na na na. Ze kwa ba me le kwela mo yom. O kan wo kwela mo yom. Ngura mora vi ba me ya. O kan wo vi ba me ya. Ngura mora wulo no mu kan wo ku wo tonya. Abena bona ati betelo. Utelo kan wo ba ngura mora nten. Ngura mora se ma ne ngi la. Apur mora yo. Na bene bona mora ma siva. Abi mora bene ba. Aka ba ma si. Ngura mora ngakuna ne sa. Wo wo kan wala. Eh. Ngura mora ko me se. Se ko ma me le nya ze ku. Aburu mora ngwan. Se we mora ngwan ba ye. Ngura mora ba. Ala nsi mo no ma ne ya sa. Wo ye na. Nsi mo no ko mi na ne ni. Nsi mo no ko mo ngwan ya bia ma ya. Si. Ate. Inya za bora mora ntongo ko. Ambo mora ntongo ko. Zan ko ba me le. Atemba mo no ngamo ko ndugutu. Nsi mo no ma ne ma sa. Atemba mo no ngamo ko ndugutu. Basi la no zansa. Akama mana bugu. Inya bule inya bule. Se ko ba me le ko ba ne mi ne mi. Ko ye me ngure mo ba lu na san ko ba me la. Ikuku ba bere ku. Azenda manu. Ise bura mako makanda chunga na mora ngara yabe nuko makana. Ise ka ji mu ngure mo rabe. Ba lu na nsi mo ndo ma na yama sam. Yi. Aku ko makana mbim. Wo je mina ngure mo rabe mana mora ko mu duma. Zan ko ba me la za bara bona ase ko wori bi. Ngiri la mama bi jabe ni. Ase be ngiri la tane mora ngala nganga be. Na ibara bula nsi babu. Bara ku ko makana. Bim. Ngure mora jini bosi. Ba lu nsi mo ndo ma na yama sam. Zan ko ba me la za bara bona ya na ya je. Ina abor ni da. Be. Ay mora ba ngoro ke. Zan gwa nyu kuru me zo. Bim. Utena kana more mandam. Wo je mbe na. Zan ko ba me la nan kalo ba ba mi ji. Atonu mo ngwa ngo zamba ma mba. Za bara kurun ko ba kurun ga me ban. Kundu anda ma nona. Utena moro ko ngo ku. Za bara kurun ko. Bim. Ha na ya mura ko ngwan. Za zo ngwa nan kalo kan ayo. O kan wa ti bo siba. Ka ye na za fa bon ko. Ta mo lo bia o. Abo si mo ndo nya nga so mi kuru mi zo. Azo na azo kusi. Nda azo kun so kan ayo. Da. Itunu bi le. Beze bere sile na. Yesi mo ndo ma ni ya sama wu. Utene me ti me lo dansa. Ombo ne ba ba nya. Owura ayo. Aso ngwa ndo ma ni mo so ntoto. Ada mo ngun ba ba nga so ba zuzu yi. Ina ni taya. Benze. E mo nya wi amu. Ha? Awi amu. Ah, e ma sona ase ko ba. Abo awi mu. E na ma ne ba. Se me lo bia wo. Zan ko ba me la ba lo ka chi wo ngam. Ajendi te chigili. Azo me na bona bo mo mo ka. Adamu. Anyu wanda zan kwa ba. Ba le bela no ngara za anso. Ngura ngura ga su ndura na. An se ne fa ku ngura makam ko ngini. Asongwa ndo ngana mo sonya ngali. Ngura mo kona mo nya yu munya ba. Eh mama kama tonye. Ulondo lo ngako bana wazeya. Ina makama tonye. Ni mo te. Mo ro kwa to ngale. Anu mo ngwane ngonga ndo mo mba. Bibe kama yuma ne yonga za. Ma kumbra tu bana yo be ma men te jenem ba. Ngura mura jirni bitom sinzi dan wal yebe no vi aka kuza den. Ulondo long mana long aka. Kuma yang ban dong mar ban dang dang aka. Ni be kan binga yuma men te jenem ba. Aka kuza den. Anan ngura mura ya ngali. Ulo ngwa ndong mani mo so toto mura nyara yin ma chimo bo anya ngura mura wa. Ni ngura mo nya asu mu dulu ga. Ni mo nya asu wi mu. Me lo ma se ya nyu. Yon ta ba na ka ma tonya. Ko pia pa na ko mi ni. Ate nse ko ba ne le be be ngo ze ma teta. Eh mu wa eh wa eh ya na ma. Ama kuriya ban. Eh wa wa kaya. Ni na nze ba. Ni telo ma no si. Ni na ma na ba. Nzo ni ma si wi mu. Wa so wa si wi mu. Nzo nzo ni ma wi mu. ando mwana ya muso. Ene ba su mundu mbe. Baza baraja na ya vanga no kama za. Ni ase bona owi mu yo to bulan ka utara lera kuli. Ena na na. Min de la fan. Manu mani ni wala di. Asongo ando mani je so nga kuru ko na ba kuru ngame ba. Nkungo dunga na mara mwere kuma kwa. Asebele bona ba murangwa na kumati. Nkungo dunga tena mwere kuma kwa. Njida ma jere. Asatul mamu no nda ko mandugu. Ba la la la. Nkungo ngura mura ba lena. Se kwa ma mele ya mi mara bi pesa. Ono mo ngwa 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 mba. Kuwa yemena. Nkungo ando mani je muso. Azaki bangwa beje. Mintere buta ngo mabangwa. Ekibina. Asa wangwa. Ngule ne morogo. Kama zo na na na. Se kwa mele la ko mbena bona abara yak. Aku mkuwa majaba ngomo kana mkuye. Morogo. Ngule ne murangwa. Nguma fa. Atwa na ngwan. Abele morogo na morogo. Uzenye ngule mambo mabani. Wo. Eh, kama tamtam. Ngura ngura katu ngulu. Si. Atuna ngwa ndo mwana je musu wa ngura ngura yuo ko mana bere ka kor. Eh. Na kor ga. Ba lo ga bere ti ngam. Ngura ngura nga ji ya yo dai. Bibin pa. Abali ngura ngura to. Ko ba mele. Atuna ni nga uba. Angura mure na du. Terma ke na mazawo. Aku mure ni. Abu wala mena. Ko ba mele ni. Ya nga la ramadan. Ya nga du so mun gona zawo. Adu yu men guru kala. Ko ma mana nyebu. Ko ma odi ama timaga. Ina bara to ngoro ngoro ko ko. Ama su yu mun kala. Bara du mana saka te. Ina ba mo be kora nzi. Ba mo ran nzi te. Anyo yu mun ko. Atini. Kala. Bara ka tini nzi na ba. Ba ba wala ba ngaba bi wona. Ba ba sile kala. Ba fanga ba fanga yo na ba. Na no ga yele. Ina nga ba nzi te na mo be kora nzi be ko. Ava benye ba. Ba gwa nzi ndi mfuru me zinga jini be jini ba mi ku. Ka ko fo mo ron fa fa fo le bang mi. Ta me lo be bia. Ma bang. O fo le bang ga nyonzi. Atikala. Asa ko ntu mo fo le bang. Mana fo le bang ya nga mana la. Bo ko na ngora ngora be nzi ko sama sama ko ma fe ko ma le eh ma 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 ne. Bangalo Bye. 发嘛在。Mazuna wo mo luma na gbin o na fa kan mo za na wo da na mana mora mo o fu mo bo ko bo wale wa na mana mora na ndi bia ko bia kan sama de ba ye ba ngalor nsa din nang lo bo ka bo sa ba ka se na ga o ko ndu mu fu ayo ayo wete akada o fu mo bo na kwa osi e da ngba ko be na mo fa e be na kwa dusi. Thank you. Cobra som. Cobra boso van bo chikusa. Basu na go use ko ba mela nzeba. O cara borita. Abaya. Ni mazuna zo ko ba mela nya ayu mui. Ma to mi na ja. Ayu mui. De mazuna nya agu. Mu ya bo nya bo. Ide ngri so mi da mi boma. Kama sinu so lezo bo. Amungu mi bo kare bo. Mele mi na funza. Aso mo la bi ago. Aki so ma dan wo na mo tolu. Mo ngani bi yo yo. Ka bo so ma dan na sima ne mo ra ku na ze. Abo to so mbe do nya shi. Abari ya mo na to ko yo. Akoma ne mo ma na nya wala di. Akoma mo ko ga e kan na. Mo ra mo na ba ro to yo. Ko ko na na ma bo. Ko mi be na na ma. O to zo ka ji. Aso lo ando ma ni mo suwa ba. Bura mo ya sa to mo no mo da mo ko mo ndu. Ta bi lo ni mo ta fa ndu ko ndu kwa. Ndu ko la bu. A ti te nga su na se ma to mo. Ko le ko nga so ni sa ma to na ban mo ko mo ngo. Da so lo ri na ba ni ku. So mpe ya te ni ku mi so. Mfa nga na mo to sa ngbe. Ka te ne na mo si mo to. Ache. Abongo bongo ku zi besi. Yo da ma za mo nya la ra mo si nya ga to zi besi. Ana mo renda kuma. Obi ama mo to nga ku ila ngara ya be nwana. Asu se ni ndanga asu nguma. Fa be ben. Obo ko ngala ba. So kwando manu so ati yang kuri mo ko mo la mo. Si yo lo yo. Ya na ba se. Zebere bona adu na bumasi adu ri mungo beba adu ko na benya yo adu no fumo tote amana mia na mora mia na mora mia zom ngo bya ngajo mia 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 wa mina bariya abe ye dum na mora sa ngo na sa zo abe mora so aja to yo so aja ngajo fe dole abere bona amana buna abere mena bona ka te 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 akoma na funa za yo Se twenga na mora ben garga ndaba yu. Ti ale ka langa ku. Gwa mina ni ngura ngati ba bena yemen. Ba lena solo ngwa ndo mwana ya moso. Mo fula du moni ya masu. Za du yu mo so so. Zomba so so che. Zomba lena vovo, vovo benya boro ba yemen. Nda mena nyetu. Ina bena bona anyonye ve. Ase nyefu ngura mora ba. Vovo ku kuntu tu fula ngwa ba bena bona ku. Abere ya solo ngwa ndo mwana mo sonyo. Ayi ta solo ngwa ndo o o mo sosi. Mwana mo sosi. Ate fa yeve. Abere te mwana fula ngwa mo ya kwari nyamvu ya bu. Sebe bona azori bango zangara maban. Si. Ngura mora viji mba menku tu mu funya ali go twi. Aso mo lo bio. Ake, esalo mo to mvani. Bena solo ngwa ndo mwana mo so. Mwana mfunya bo set. Bana banga vingura moronyo. Bo sanga ngwa. Otemba bo nyana bo ba mura muramvu. Ake seninya abongura mo la ngumba be fenda ya mo twi mo ngwa ndaba jikana. Bena yonga ba ba so mo nyi ngadi. Tu mo fula ya to. Amam. Oh, Ngara nga tsine bong zum zum de sala kuli yen ba ni ko pa nga tsine be ko ba sa ga ba ko ba me yo nga aso me lo bia ine ba nyo bong ve be na ntwa wala di ba ka ngara ma bo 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 ka ni inya ne kule ngara ni inya ne na abo mura wu ye ye ka ve nga ta mbo wa ku ka na mba ndo bia abo mura wu ye ka ve ase ki ko chubo kon ta ta bo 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 ka na inya to ba yera yo bo kona le mo ta di ni ba sine bo ve be na vera inya nga ve ngara ni na wo tangwa ne si aso me lo bia.